Hallelujah. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Tuzaan hi ka vui khatnak ka rat si a timi kan um hnga maw? Okay. Sia thum an tam ngai ti. Na hnu lei cun na hmu lai lo e. Okay, mi nih ka hmuh hna. Bawipa nih thluachuah kan pe ko hna seh. Zahan a rak i pummi chungin mi ka sawm ko hna a timi kan kut thlir ta hna usih. Kan i lawm, kan i lawm. Mi a sawmmi nan tampi. Curuangah cun tuzaan mithar tete kan hmuhmi hna si. Lunglawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Tuzaan ta kan sawm ṭhan hna lai maw? Sawm. Ka sawm bak hna lai timi kan khuathiar hna usih. Si. Hi ka le hi ṭhutdan tampi rih cu. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzaan Praise and worship kan hruaitu kan nau le kan fale cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika hin van chim ka duh. Tuzaan hi zei ka rat adek zan thumnak a van si man i siathuam nih a van chim ah khan pastor pa nih a van chim ah khan a si maw ai tuzaan lawng ai thok lo ti phun khin ka thinlung ah a um. Bawipa nih a kan dawt i dam tein a zan thumnak tiang lam a kan hruai caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan thawk hlan te ah tuzaan ṭha tein thawngṭha bia ngai mu kan van i ti ta lai kan pawngkam ummi kha. Se na mit ku sual sile na thin phang hlah ke mi nih kan hlauh ko lai van ti ta sih. Se Bawipa ṭha tuk. Tuzaan hi zan thumnak a si i cawnnak pathumnak kan lut hna lai i tuzaan kan cawn dingmi hi sual ngaihchihnak timi repentance timi kan cawng hna lai. A zan khatnak kan cawnmi a cinkenmi zeidah si kha? Pathian bia theihnak hearing the gospel. Si lo mei? A zan hnihnak kan cawnmi kha zeidah si kha? Believing the gospel. Thawngṭha bia zumhnak. Atu zan cu zeidah kan cawn lai ti ahcun sual ngaihchihnak repentance. Sual ngaihchihnak hi vui tampi kan theih nain sual ngaihchih tiah kan timi set hi zeidah a si ti kha tuzan ah Bible ca hmun tampi ah zoh in kan cawng hna lai. Theih a har hrimhrim lai lo, a fian khawh chungin ka chim lai i Pathian sinah thlacam bu tein nan rak ngaih dingin kan sawm hna. Bible cang kai thimmi ka vun rel lai i Lamkaltu dal thum cang 19nak kan zoh hna lai. Lamkaltu dal thum cang 19nak kan vun rel hna lai. Lamkaltu dal thum cang 19nak van rel hna usih. Cucaah nan sualnak cu an hnawhpiak hna nakhnga i ngaihchih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u. Hallelujah! Nan sualnak kha an hnawhpiak hna nakhnga i ngaihchih u law Pathian lei ah i mer tuah u. Pathian sinah thla ka cam ta lai. Lei le van sertu cungnung bik kan biak kan Pathian. Tu zan zongah na kehram na kan phakter caan i min thiang thangṭhat si ko seh. Na bia nangmah lila nih na kan chimh lai caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Theihfiannak, hngalh khawhnak nangmah nih kan pe ko ti na sinah thla kan cam. Maw dawtu Bawipa kan Pathian biakinn chungah a ṭhumi lawng si loin live in a kan zohmi vialte zong Jesuh Khrih na min in thluachuah na kan pek hna. Na bia fian khawhnak nangmah nih pe ko hna. Dawtu Bawipa na ṭhatnak na vel tuzan ah a thar in kan hmuhter ko. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Vawlei ah kan nun tikah hin minung hi phun hnih kan um. Cu phun hnih cu a pakhatnak ah titsami le thlaraumi kan si. Titsa in a nungmi le thlarau in a nungmi. Titsa in a nungmi hna cu minung sinin thangṭhatnak an kawl i minung cawnglawmh kha an kawl i titsami nih cun mi nih thangṭhat kha an kawl i titsami titsami nih cun an titsa diriamnak kha an kawl. Sinain thlarau mi nih cun minung cawnglawmhnak kha si loin Pathian lung a lawmhtermi nun kha an kawl. An taksa diriamnak ding caah khan vawlei ah nun an i tim ti lo i an taksa diriamnak kha an kaltak i thlarau diriamnak kha an kawl i vawlei ah nun caan an hmang. Titsami nih an i tinhmi cu vawlei ah sunparnak lianngannak hmuh kha an i zuam i thlarau mi nih cun zungzal van Jerusalem ah va phak te ding khi an timh. Cucu Bible chungah kan zoh tikah mithiang Paul nih kannih cu titsa minung kan si ti lo i thlarau minung kan si cang. Kan titsa duhnak vialte kha thlarau in kan thah a hau i thlarau nun kha kan nun awk a si ti kha Pauline theology tiah kan kawhmi mithiang Paul nih a ṭialmi cauk ah tampi kan rel. A bikin Roman Rome cakuat dal riat kan rel a si ahcun titsami cu zeitindah an nun i thlarau mi cu zeitindah an nun i titsa minung nih Bawipa lung an tawn khawh lo zia kha tampi Paul nih a kan chimh. Vawlei nun caan kan hman chung ah hin titsa diriamnak ding caah a nungmi si loin Bawipa sunparnak ding caah le thlarau diriamnak ding caah a nungmi kan si khawh nakhnga a biapi ngai ngaimi cu khamhnak kan i fian a herh. Khamhnak nai fian lo a si ahcun titsami hi zei bantuk dah an si, thlarau mi hi zei bantuk dah an si ti na fiang kho lai lo. Zei bantuk mit benh nai benh zongah na hmu kho lai lo. Zei ruangah? Titsa minung le thlarau minung cu kanmah kan i nunpimi nunzia hrimhrim ah khan ai dang cang caah a si. Zei ruangah thlarau minung hna cu an thlarau nun an cawmnak kha Pathian bia ah a si i Bawipa thangṭhatnak ah a si i Bible chungah a si. Asinain titsa minung an i cawmnak cu an hnakhaw in an ngeihmi, an theihmi, an mit in a hmuhmi chung khan aho nih dah a ka thangṭhat, aho nih dah keimah kong ṭha a chim, aho he dah titsa diriamnak ding caah ka duhmi paoh ka tuah khawh lai timi kha nifatin te an pel tikah, an kawl tikah phungthluk bia chungah kan hmuhmi cu cu bantuk minung cu diriamnak an ngei kho lo ti. Vawlei a romi nih ti a duh bantuk khan titsa minung hna cu diriamnak an kawl len zongah an hmu kho lo te. Cucaah cun tuzan ah hin cu titsa minung sinak cu kaltak in thlarau minung sinak kha kan i hruk khawh nakhnga ding caah khamh kan i fian a hau. Khamh kan i fian khawh nakhnga ding caah a zan khatnak ah a dawt khatnak ah kan chimmi cu thawngṭha bia tampi kan theih hau. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha bia theihfian loin pianthar cu ṭihnung tuk. Thawngṭha bia kha fiang tein kan theih khawh nakhnga ding caah Pathian nih a fapa ngeihchun cu vawlei ah a rak thlah i Jesuh Khrih an nih a nun chungah a zungzal in a chimmi cu khamhnak thawngṭha bia a si. Nan sualnak i chir u. Pathian lei ah i mer u. Jesuh Khrih nih a nunnak kha nanmah caah pek awkah vawlei ah ka ra. Vawlei tlanh awkah ka ra ti kha atu le tu tein Jesuh Khrih nih a chim. Dallas Theological Seminary a dirhmi pa, ka uar tukmi pastor pa, Chuck Swindoll an timi nih a chimmi cu zeitindah a chim ti ahcun hi vawlei cungah hin pianthar lo i nun hi cu Bawipa nih an zaangfah hna caah nan nung i nan nung ko nain nun man nan nei lo te. Bawipa nih an zaangfah hna caah nan nung ko i Bawipa nih zeitik ah dek a pian thar te lai ti hnga in vawlei ah hin nan nun ah khan Bawipa nih an bawh ko hna. Cucu ka ngaih tikah a si tak, a si bak ka timi a si. Nin ni ah hin kan titsa minung kha kan thah khawh nakhnga ding caah piantharnak nun ngeih kan herh i Piantharnak nun kan ngeih khawh nakhnga a dot khatnak kha Pathian thawngṭha tampi kan ngeih hau. Pathian thawngṭha bia tampi kan hnakhaw ah a luh hau. Cucu zan khatnak ah kan chimmi a si. A zan hnihnak ah khan cu kan theihmi thawngṭha bia cu kan zumh a herh. Zumhnak loin khamhnak co khawh a si lo zia kha zahan ah khan kan chim i tuzan ah kan dihlak te kan i ruahṭi dingmi cu thawngṭha bia kan thei, kan zumh cang. A za maw? Za hlah. Kan sualnak kan i ngaihchih hau. Sualnak i ngaihchih loin zumtu tling kan si kho lo. Sualnak i ngaihchih loin khamhnak kan co kho lo. Cucaah cun sualnak aa ngaihchihmi kan si hi Baibal nih hmun tampi ah kan cawnpiak. Cu sual ngaihchihnak cu zeidah si ti kha kan zoh hau. Zumtu hna kan kalnak lam hi lambi te zawh in a nungmi kan si. Zeimi caan ah hling lakah kan kal. Zumtu lamthluan hi a har can tampi um. A har can tampi um. Dr. K.P. Johanan nih a chimmi ka philh khawh lomi cu hitin a ṭial i The road to authentic and Christ-like living is a narrow one. You will be among the minority if you desire to travel on this road. The road to authentic and Christ-like living is a narrow one. Nunnak dik, nunnak hmaan le Jesuh Khrih muisam a kengmi nunnak lam cu lambi te si ti. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Nan thinphang hlah u, cu lambi te cu kanmah lo in kan zawh lo. Bawipa nih kan kut in a kan tlai i a kan kalpi. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei nih an huat hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u. Do not be afraid. Zeiti? I have overcome the world. Vawlei hi ka tei cang a ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Cucaah cun lambi te a kalmi kan si. Lambi te a zawhmi kan si. Jesuh muisam ken cu a foi lo. A har. A har ko. I sum ding thil tampi a um. Ka thlarau ngeih a chia sual lai. Bawipa ngeih ka chiatter sual lai. Hihi ka tuah si ahcun, hitihin ka chim si ahcun, hitihin ka kal si ahcun ruah ding tampi um. Cu vialte chungin ṭhawnnak a kan petu amah Pathian lila si ca Bawipa nih sunparnak co ko seh. Misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian a si a ti. Misual kan lei ah a ṭang i a kan dirkamh zungzaltu Bawipa a si. Thlarau nun in kan i thawk i kan kal ah hin vawlei ah hin phan ding kan ngei lo. Zeiruangah amah nih lam a kan hruai i amah nih a kan umpi zungzal ti kha kan i fian a herh. R. Stanley timi Indian pa nih cauk a ṭial i Happy Harvest ti a ṭial i cu cauk a ṭialmi chungah a khumhmi ka duh ngaingaimi cu missionary timi hi ahodah si ti ahcun a ti. Jesuh Khrih Thiang Thlarau a ngeimi paoh hi missionary an si a ti. Jesuh Khrih Thiang Thlarau a ngeimi paoh hi missionary an si i missionary kan si i Jesuh Thiang Thlarau a ngei lomi paohpaoh hi mission field an si te. R. Stanley nih Happy Harvest a ṭial tikah minung tampi nih kha cauk kha an duh tuk i Bible ca bantukin an i ken i an rel missionary tampi nih. Tuzan ah hin na thinlung ah Jesuh Khrih a um maw ti hi keimah nih ka thei lo men lai. Sinain nangmah nih na hngal. Jesuh Khrih naa ngeih maw? Missionary dah na si, mission field dah na si? Nihin ni ah hin kan nunnak ah Jesuh Khrih kan i ngeih lo a si ahcun hi vawlei kan khualtlawnnak ram ah hin nun kan thiam bal lai lo. Ka zum ko, kan thiam bal lai lo. Zeiruangah nun thiam a har tuk cu vawlei ah hin. Vawlei ah hin Pathian dawtnak hngalh loin nun ka thiam ko lai ti cu a hmaan lo. Pathian dawtnak na theih longlong ah nun na thiam lai. Cu Pathian dawtnak theih a herh caah cun ko Bible pek kan si cu. Biakinn kan ngeih cu. Pastor kan i ngeih hna cu. Mah lungrin in rin in nun khawh si lo. Pathian dawtnak kan theih lawng ah vawlei ah hin tuar zia kan thiam lai, nun kan thiam lai, nun man ngei te nun kan thiam lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Pathian dawtnak kan theih khawh nak hnga ding caah Bible chungah Pathian nih a sal le tampi a hman hna. Mithiang Paul nih zeitindah ti kannih cu vawlei ah hin khual kan si te. Khual a tlawngmi kan si te. Vawlei ah hin zungzal kan um lai lo. Zungzal kan umnak ding vawlei si lo. Sinain Satan fim tuk i vawlei hi zungzal kan umnak bantukin a kan ruahter i vawlei kan tlaihchan tuk. Vawlei hi zungzal kan umnak ding a si lo. Zong hmanh u pakhat te ka chim hmanh lai. Khual na tlawn tikah khin mi khua ah na um tikah khin na nun nai ralring cu si lo maw? Zeitindah kai hruk ei? An khua hin zan hi thum lawng ka caam i zohchia khin hruin kum sual maw? Si lo mei? An inn ah rawl kan ei tikah kan din tikah kan i ralrin. Zeiruangah khual kan si. Kan khua ka kir ṭhan te lai timi um peng. Cu bantuk nun cu dakaw zumtu hna nih vawlei ah kan nun chungah nung dingin Paul nih a kan cawnpiak co. Amah zong kha vawlei ah hin zungzal um ding ka si lo caah vawlei ka nun caan toi te ah hin Bawipa ram caah zeitindah kai pumpek lai, zeitindah ka nun lai, he ti ai zuam. Paul hi Biakam Thar uk 13 a ṭial i uk 13 a ṭial pinah Hebrew cakuat khi amah ṭialmi si ahcun uk 14 a ṭial. Biakam Thar uk 20 le uk 7 chungin uk 14 a ṭialmi pa Pathian salpa a si. Nupi ngeih hmanh a duh lo. Tawinak in cun ka caan hi Bawipa caah a dihlak in pe ning. Zeiruangah vawlei ah khual ka si caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nizan ah ka chim cang kha. Zan ah ka chim cang kha. Tuzan tlawmpal te ka vun nawl ṭhan lai. Tu hnu kum 100 ah hi Khrihfabu chungtel ho hmanh vawlei ah kan um ti lai lo. Thi dengmang in chun zan i rian na ṭuan i a man na pekmi na inn kha midang an um lai. Na mawṭaw um ti lai lo. Na fanu na fapa le an ca he tiah rian na ṭuan i tei na makmi vialte kha tuhnu kum 100 um ti lai lo. Te ruangah vawlei hi zungzal kan umnak hmun a si lo. Sia cun tah nun kan thiam maw? Kan thlarau nun kan lawmhter maw? A hmun lomi vawlei ah kan nun lio ah hin thlarau ngeih kan chiatter i titsa duhnak hnu kan zulh a si ahcun zungzal hremnak hell mei nih a kan hngah ko. Cuka cu kan kal dih te lai. Asinain cu zungzal hrem hmun hell mei in kan luat khawh nakhnga ding caah khamhnak kan co i Pathian dawtnak kan hngal i nun man ngeimi nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah hi Bible hi kan kut ah pek kan si. Hi Bible hi na cabuai cungah chiah ding a si lo. Na rel dingmi a si. Na relmi kha na cinken awk a si. Na cinkenmi kha nai nunpi awk a si. Cucu mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Khual nun in nun kan thiam maw? Khual lo tuah usih. Khual bantukin vawlei ah hin nung tuah usih. Vawlei kan khualtlawnnak ram ah hin nun kan thiam hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun tuzan ah vawlei ah nun kan thiam deuh nakhnga ding caah nun kan thiam i Bawipa sunparnak ding caah nun kan thiam nakhnga ding caah a dawt thumnak ah sual chirnak. Sual ngaihchihnak timi hi zeidah a si? Sual ngaihchihnak timi hi Bible nih a kan cawnpiak ning kan vun zoh lai. What is repentance? Lamkaltu dal thum cang 19 kan rel tikah zeitindah kan hmuh ti ahcun Cucaah nan sualnak cu an hnawhpiaknak hna hnga i ngaihchih u law Pathian lei ah khan i mer tuah. Cucu sualnak i ngaihchih ding in fial kan si cu Bawipa dawtnak ruangah a si. Ngaingai ti ahcun na sual caah na sual man na thi lai tiah sual man leiba kanmah nih cham ding a si. Asinain phundang in chim ahcun na sualnak kha i ngaihchih law Bawipa lei ah i mer tuah ti cu chance na ngei rih. Khamh khawh na si rih. Thawngpa ṭha good news a si. Na sualnak kha i ngaihchih law, nan sualnak kha i ngaihchih law, Pathian lei ah khan i mer tuah u ti cu thawngṭha a si. Na sualnak kha naa ngaihchih i na sualnak kha nai chir i na mer tak a si ahcun Bawipa nih na sualnak kha an ngaihthiam khawh lai ti khi hika hin a chim duhmi a si. A tangah NKJV version hi ka duh ngaimi a si. Cui a chimmi cu repent therefore and be converted that your sins may be blotted out. Na sualnak kha i chir. Na sualnak nai chir hnu khan be converted. Hrin ṭhan tuah, piangthar tuah. Cuti na sualnak nai chir i na hrin ṭhan a si ahcun na sualnak kha lakpiak na si lai i hlonhpiak na si lai. Sual ngei lo minung na si lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sual i chirnak nih hin kan sualnak kha a kan hlonhpiak ti kha phundang in chim khawh si. Next slide ka. Sual ngaihchihnak kan timi hi zei set dah a si? Greek biafang in cun metanoia an ti i a sullam cu change of heart. Sual i chir sawsawh khi si loin thinlung thlen kha a chim duhmi a si. Hallelujah. Thinlung thlen cu a har bakmi si cu. Ka lung kai thleng ti cu a sasawhmi si lo. Thinlung thlen, change of heart, change of mind, change of direction. Metanoia nih a chim duh taktakmi cu thinlung thlen, kan khuaruahnak thlen, kan nunning, kan kalning kha thlen in direction thlen. Hika i chim duhmi cu Satan hnu a zul tawnmi kha atu cu na zul ti lo, Bawipa hnu na zul cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Titsa nuamhnak ah a kal tawnmi kha atu na kal ti lo, nan hnu na hmai nai le ti biakinn lei na panh cang. Cucu metanoia nih a chim duhmi a si. I chirnak sawsawh kha si loin i thlennak. Cun a tangah zeitindah kan hmuh ti ahcun it was the totality of the inner man, the sum total of his or her mental and moral state of being. Kan nau kan fale hna caah mirang holh tete ka van tel pa i phundang nan ruat lai lo. Ka thiam lo nak nan, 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 nan ka theihthiam lai. Nanmah bantuk aw chuah ka thiam ve lo i keimah thiammi te ka rel ve maw? Zeidah si? Moral state of being. Na minung sinak pi kha thlen. Na sinak pi kha thlen. Cucu metanoia Greek biafang nih a sawh duhmi si. Cun repentance timi a tangle ah hrilhfiahnak tawite ka vun langhtermi cu an action oriented commitment to abandon sinful behavior. Sualnak in a khatmi kan khuaruahnak, sualnak in a khatmi kan thinlung, sualnak in a khatmi kan tuahsernak vialte kha abandon ti cu kaltak, chiahtak, chiahtak, hlonh, hlonh i kal kha hika hin metanoia nih a chimmi a si. Cu na chiahtak dih hnu ahcun zeitindah ti? Behavior and then follow God's way. Cu thil ṭhalo vialte cu na chiahtak dih hnu ah zeidah na tuah lai? Ha, sualnak vialte ka chiahtak dih cang. A za maw? Za hlah. Pathian lam kha na zulh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian lam kha na zulh lai. Cu Pathian lam na zulh mi nih khan zeidah a sawhter ti ahcun a lifelong practice of returning to God. A lifelong practice. Zo zumtu nun timi hi zarkhat ca si lo cu. Si lo mei? Si ti tuah sih. Zumtu nun hi zarkhat ca si maw? Thlakhat ca si maw? Kum khat ca si maw? Si lo. Zei caah? Zungzal ca. Jesuh Khrih hnu ka zulh lai timi hi thlakhat ca lawng si lo. Kum khat ca lawng si lo. Lifelong. Zungzal ca a si awk si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lifelong practice. Bawipa sin ah kir hi zungzal kan tuah dingmi a si. Zeitiang vancung kan kai tiang. Vancung kan kai tiang kan tuah dingmi si. Vancung kan kai tiang Bible kan rel lai. Hallelujah. Vancung kan kai tiang thla kan cam lai. Kan kaltakmi vialte kha kan banh ti lai lo. Si lo mei? Kan banh ti lai lo. Cucu metanoia nih a chim duhmi si. Abandon. Abandon timi biafang hi negative in chim ahcun biafak ngai si co. Tahchunhnak ah abandon timi cu zeidah an hlawt an chim an hman ti ahcun khuapi pakhat dawh te in an sak i kha khuapi pakhat kha ral ruangah maw ti ruangah maw mei ruangah maw um awk a ṭha ti lo i an kal takmi bantuk hi abandon an ti. Si lo mei? Kha ka chiah ta cang. Abandon tuah ciami thil cu hnulei her in zoh ti ding si lo. Zungzal in zungzal ca kal tak. Cu zungzal i zungzal ca kan kal takmi cu zeidah si? Kan ziaza a ṭha lomi, kan tuahsernak a ṭha lomi, kan khuaruahnak a thiang lomi, kan hmurka kan leidang a chiami, kha vialte kha totality timi cu a dihlak te kha kaltak in Pathian hnu zul in kan nun kha a si. Cucu sual ngaihchihnak timi biafang nih a sawh duhmi si. Kha lawng kha si lo, a um rih. Zeidah um rih? A tangah next slide ah kan zoh hmanh lai. Bible chungah hin sual chirnak hmun tampi ah kan hmuh. Bible chungin sual ngaihchihnak silole sual chirnak timi biafang Biakam Thar chungah vui 60 le vui li a um. I chir u. Biakam Hlun kan zoh tikah Old Testament kan zoh tikah vui 40 le vui hnih a um. A dihlak te fonh in vui 100 le vui ruk a um. Zeiruangah i chirnak loin Bawipa lungtawn khawh a si lo. Nunzia ṭhalo vialte kha kaltak loin Bawipa lungtawn khawh a si lo. Cucaah cun Bawipa lung kan tawn khawh nakhnga ding caah kan i chir a hau. Kha i chir ka ti tikah khan chir sawsawh si lo cu ee. Hlawt bak. Hlawt bak. Kaltak bak. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Martin Luther a pianthar tikah Reformation Father tiah kan kawhmi Martin Luther mi ropui mi lianngan a pianthar tikah a hawile nih an auh i phe kan i kah lai tiah an ka sawm i a ti. Ka hawile sinah ka ti mi hna cu nizan in nan hmuhmi Martin Luther kha ka si ti lo. Atu ahcun Martin Luther thar ka si cang ka ti hna a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ninni ah hin kan nunnak ah thil ṭhalo kan kaltakmi hi tuzan lawng kaltak i thaizing ban ṭhan dingmi si lo. Metanoia nih a chim duhmi cu zungzal in i chir i kaltak thai kha a chim duhmi a si. Cucaah cun Bible chungah Biakam Thar ah vui 60 le vui li, Biakam Hlun ah 40 le vui hnih kan hmuh hna i cucu fonh in vui za le vui ruk a kan cawnpiakmi kan hmuh. I next slide ah kan kal si ahcun Biakam Hlun ah hitin a hman. Biakam Hlun ah Hebrew biafang nih cun sap ti a hman i sap nih a hmanmi cu to turn or to turn to the opposite direction. Hitihin hmailei na kal tawnmi kha na hnulei nai mer i opposite direction na kalmi kha sual ngaihchihnak cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na kal tawnnak lam khan nai mer i opposite timi cu Laiholh cun ai ralchanhmi si ma? Ai ralchanhmi lam nai thim i cuka lei na kal kha repentance timi biafang Hebrew biafang nih a sawh duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nunnak ah hin sualnak chung i um hi a nuam tuk in kan theih peng a si ahcun Bawipa kan cungah a lung aa lawm lo ti a fiang. Thil ṭhalo ti kan theih komi kan kaltak khawh lo si ahcun tuzaan ah hin i hrim tuah hna usih. Bawipa min in kaltak khawh i zuam tuah hna usih. Cucu sual chirnak taktak cu a si. Voikhat cu khua pakhat ah crusade kan nei i nun thianhlimnak kong ka chim i zan khat kha a thaizing ah nu pakhat an Khrihfabu an bochan ngai mi nu kha a ra i sadah tawmpi kha rak i put i ka hmu bal lo cu sadah mate khan um ka thei bal lo. A box lian ning hi kum khat ca mai chok cia thei hlah kha ka a rak put cu. Sayapa nizan in na thawngṭha chim kha ka ngaih lengmang i na thawngṭha ka ngaih bak ah khan ka sadah ah khan ka thinlung um zungzal te. Ka cel bak lo i a zei khom hman sia mi an thawh hlan te ah hin siapa ka va lak zozok lai i nangmah hrahrim nih mei in na ka khangh piak kho hnga maw a ka ti. Cu bantuk mei khangh zong cu ka khangh bal lomi si tikah khan sadah zong cu mei nih a kang duh lai ti zong cu ka ruat lo cu. Si lo mei sadah mei nih khangh cu har ngai cu an khang ah khan ka zoh i a kang duh bak lo. Ceilak te an ba ma kha Khrihfa upa kha. A rak put i ka zoh cu box pi khin India sadah si cu ziah mah hi sadah ma si ka ti aw mei hi maw na mom mi cu si aw ziah mah za reru cu ka ti tikah khan cawk lengmang a har i hitin kai chia e ti Khrihfa upa pa kha ka zeitindah ka ti ti ahcun kha nangmah ka bawm ta ko zaangfahnak tiin nangmah nih mei na kha khangh piak kho lai maw kan tlun inn a hnulei ah khan na khangh hlan ah hika hin thla kan cam ta lai cu nu sinah ka timi cu ka nu Pathian hnu zul hi a har tuk ti hi zeitik hmanh ah philh hlah Atu ah hin crusade kan tuah chung a si i sadah hlawt hi na caah a har lo men lai. Asinain ka kal lai i zarkhat hnu zarhnih hnu ah na hlam ṭhan te lai. Cah kan duhmi cu Pathian sinah sualnak kaltak i Bawipa sinah kal tikah hin chikkhat te ca si lo ti hi philh hlah ka ti. Si kai zuam lai, kai zuam lai. Thla kan cam. Kan cam dih Khrihfa upa nih a hnulei ahcun mei in a va khang i a kang duh bak lo. Fung in a sawh a tai a duah ṭhan ai sau lak te kha a hnu ahcun a kanghmi rim kha thli nih a rak choih cang cu. Mah khan za ko cang seh ti zeitin dek a tuah ti zong kha ka thei ti lo. Tuzan ah zeidah a bik in ka chim duh ti ahcun lo ṭha ten vun ngai hmanh u. Zumhnak ah ai biatakmi hna caah hin Bawipa thluachuah tampi um. Bawipa thluachuah tampi um. Rel cawk lo thluachuah Bawipa nih a kan chiahpiak. Hallelujah. Asinain zumhnak lei ah ai biatak lomi caah cun kha thluachuah kha an hmu kho ti lo. An mit nih a hmuh khawhmi thil pelpawi te ah khan an buai i an hnulei an kir ṭhan lengmang. Kir ṭhan lengmang. America in zoh tuah u Laimi thong 40, thong 50, thong 70 hrawng kan um rua ka ti. Zoh hmanh u. Thlarau lei ah ti a halmi rawl a ṭammi lawng te kan si hi na hmu kho hna maw? Na hmu kho hna maw? Zei ruangah? Zumhnak lei kar kan hlannak ah hin dakaw vawlei nih hin a kan influence tuk cu. Thawngṭha bia ngeihnak in a herh lo le a herh lo phone chungah deh i a caan pek kha kan i thei manh lo. Bible ca minute 15 rel cu kan i har tuk. A ruang a ruang zeidah a si? A ruang zeidah a si? Vawlei thil nih hin kan nunnak a kan influence tuk caah a si. Cucaah cun cu vialte cu hnu chit in abandon na hnulei chit hna. I chiar Hika hin Septuagint timi cauk khi Hebrew kha Greek holh in Greek a hmangmi hna caah Hebrew Bible kha an lehmi kha Septuagint tiah kan kawh i Septuagint ahcun zeitindah hman ti ahcun repentance timi piantharnak timi kha epistrepho ti Greek holh in a hman i a sullam cu na hnu na hmai herh or convert piangthar hrin ṭhan na hrin ṭhan lo a si ahcun na hrin ṭhan lo a si ahcun vawlei ah hin thil ṭhalo kaltak a fawi lai lo. A fawi lo. Zeiruangah titsa minung caah vawlei nuamhnak a tam tuk. Sinain thlarau minung hna caah cun ka titsa duhnak vialte mangṭha ti kha an i zuam zungzal. Tuzing ah khan hla pakhat Mizo hla ka ngeihmi um i cuka cun ka titsa mangṭha mai le tiah a sakmi ka theih i ka lungtling ngai. Kan titsa duhnak hi kan bawi a si si ahcun Jesuh Khrih kan bawi a si kho lai lo. Jesuh Khrih kan bawi a si hnu ahcun kan titsa duhnak kan bawi si kho ti lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan ah kan dihlak tein sual i chirnak khi zei set dah a si next slide ah kan kal hna lai. Bible chirchanhmi kan vun rel thluahmah tuah hna lai. Lamkaltu dal hnihnak cang 30 le cang riat kan rel a si ahcun Peter nih cun a thawh hna i ahohmanh bau loin ahohmanh bau loin nan sualnak khan i mer tuah u. Ahohmanh bau loin Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bau a kan siang lo. Ahohmanh bau loin nan sualnak khan i mer tu a senmi in ka ṭialmi te khi nan sualnak khan i mer u. Nan sualnak kha kal tak u. Nan sualnak kha i ngaichih u. Khakha chim duhmi a si. Nan sualnak kha i ngaihchih u. Zeiruangah nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga nan sualnak khan i mer u law a ti. Nan sualnak khan ngaihthiam nan si nakhnga. Phundang in chim ahcun nan sualnak khan khamh nan si khawh nakhnga nan sualnak khan i mer u law Jesuh Khrih min in tipilnak ing tuah u. Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sualnak ai mer tak i a sualnak in ai mer i a sualnak aa ngaihchihmi nih zeidah an hmuh hika hin Pathian laksawng Thiang Thlarau an hmu a ti. A sualnak kha ai chir i a sualnak kha a mer tak i Jesuh Khrih lei ah a panh i Jesuh Khrih min i tipil a ingmi hna cu Thiang Thlarau laksawng kha an hmuh. Laksawng ah Thiang Thlarau kha an hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih umpimi an si. Bible a ca a pahnihnak kha lamkaltu dal 20 le dal ruk cang kulnak kan rel a si ahcun nan sualnak kha i ngaihchih u law Pathian lei ah i mer u. Repent and turn to God. Nan sualnak kha i ngaihchih u law Pathian lei ah i mer u. Cun pathumnak ah Peter kuat hnihnak dal thum cang kuanak kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh? Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin mi a cheu nih nan ruah bangin a si lo. Nannih cung i kha ṭha te ngai hmanh u. Nannih cung i lungsaunak a ngeih cu nan nannih cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Nan cungah lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeitintiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte hi mi vialte hi zeiti next slide ah salai mi vialte hi mi vialte hi sual ngaihchih ngei hna seh ti tu a duhmi a si. Mi vialte hi sual ngaihchih ngei hna seh ti tu hi a duhmi a si. Mi vialte kan sual kan i ngaihchih lo a si ahcun khamhnak kan co lai lo hi fiang tein Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah cun sual ngaihchihnak nih hin zeidah a chuahpi? Khamhnak a kan pek. Khamhnak rosung a kan coter. Cu sual ngaihchihnak nih cun Bawipa lei ah a kan merter i cu sual ngaihchihnak nih cun Bawipa hawi ah a kan ser kha hika hin kan hmuh khawh. Next slide. A si ahcun zei ruang ah dah kan sualnak kan ngaihchih awk a herh? Sual ngaihchih hi zei ruang ah dah hiti lawmmam in kan herh? A tawinak in a phi cu sual ngaihchihnak tel loin khamhnak hmuh khawh a si lo. Sual ngaihchihnak tel kan hnu ka zul ta u zangfahnak tein sual ngaihchihnak tel loin khamhnak hmuh khawh a si lo. Keimah ka bia si lo, Pathian bia si. Lamkaltu dal thum cang 19 kan rel tikah zeitindah kan hmuh? Cucaah nan sualnak cu hnawhpiak nan sualnak cu an hnawhpiak hna nakhnga i ngaihchih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u. Kan sualnak hnawhpiak hi a biapi takmi si. An sual lo, a sual lo, a thiang cang tiah Pathian nih cohlanmi kan si khawh nakhnga ding caah kan sualnak hi hnawhpiak a hau. Sualnak hnawhpiak cangmi minung tampi hika nan um lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khamhnak a co ciami tampi nan um lai. Khamhnak a hmu rih lomi, sual a ngaihchih lomi kan um si ahcun tuzan te hin kan sualnak hi i ngaihchih hna usih ti kha chim ka duh. Next slide kan kal lai. Hika ah hin tuzan ah a bikin sual ngaihchihnak a phi zeidah a si timi kha Luke thawngṭha dal hei kua cang khatnak in cang hranak ah kan zoh hna lai. Sual i ngaihchihnak kong hika hin sual i ngaihchih a phichuak a ṭhami kong hika in kan hmuh i Luke thawngṭha bia dal hlei kua ka rel bal ko a timi kan kut thliar tuah usih. Ka relmi ka theih ko a timi. Okay, kan rel ko lai. Tampi nih kan rel lai. Rel lo awk ṭha lo. Nain kan, kan hal duhmi hna cu ka relmi ka cinken ko a timi ka ti bia ka si. Okay. Luke thawngṭha bia dal hlei kua ah hin a sualnak aa ngaihchihmi pa Zakia kong kan hmuh. Kha keimah vun ka zoh ta u, salai lei vun zoh rih hlah u maw? Okay. Zakia cu Luke thawngṭha bia dal hlei kua kan rel tikah zei bantuk minung dah a si? Ngunkhuai khawltu a si te. Tax collector. Uh, Bible zoh law Zakia cu a ti Bible nih mirum a si ti. A rum bak mirum a si. Bible nih mirum a si ti cu mu mirum a si. Ngunkhuai khawltu lawng si loin ngunkhuai khawltu upabik a si ti. Hi lio ah Zakia a rak umnak hi Jericho khua a si. Jericho khua hi khua ropui, khua minthang, khua rum a si. Cun Zakia hi ka a um tikah hin minung tampi mit a kem. Mit a kem timi cu Hakha holh si maw? Si ko te, mi mit a kem. Zei ruangah ngunkhuai a khawl hna tikah hin Helotia Rom cozah lungtawnnak ding caah he tiah misifak kha a nam nih hna i ngunkhuai kholh hna. Misifak a nam neh hna kha mi nih an rak huat tuk. Zakia kha an rak rem lo, an rak duh lo. Bible commentator cheukhat an chimnak ahcun ngunkhuai khawl ah hin amah hi a kal tuk lo an ti. A si maw si lo cu ka thei lo. Amah kut tangmi kha a fial hna i an khuai ciami an khuai ciami ka ti cu an kholh ciami ngunkhuai kha a phawzamtu si an ti. A rum. A rum. Bible nih mirum a si te. Cu bantuk mirum nih sual ngaihchih ding cu a har bakmi si. Sinain Bawipa zeizong vialte tuah khotu Pathian a sinak kha a donghnak lei ah a vun lang lai. Jericho khua a um. Cun mirum a si. Cun ngunkhuai khawltu sawsawh si loin bawi pakhat a si. Cu lio ah hin Zakia hi an chim ning ahcun thil thuam sawsawh in um bal lo an ti. A thil thuam hi ṭha tuk an ti. Ngunkhuai khawltu thil thuam a ropui tukmi ai thuammi pa a si. Cu Zakia cu Jericho khua ah a um lio ahcun Jesuh kha Jericho lei tan pah in a ra lai ti thawng kha a theih tikah Zakia nih Jesuh Khrih kha hmuh a duh tuk a ti. Ka ruah ning ah hin vawlei taksa titsa duhnak in a tlawn lennak a sau tikah hin Zakia a nunnak ah hin Jesuh hi a hlam tuk ti a fiang. A rumnak nih a lung a lawmhter ti lo. A ngeihmi title ya thu nih khan a lawmhter ti lo. Jesuh Khrih hi a kong ka theih pah lengmang i Jericho khua lei a vun tan pah lai ti ka theih caah hi Jesuh Khrih hi ka hmuh hrimhrim a hau. I must see Jesus. Jesuh hi ka hmuh hrimhrim a hau. Bawipa nih sunparnak cang ko seh. Jesuh hi ka hmuh hrimhrim a hau ti khi a thinlung ah biakhiahnak ai tuah. Jesuh hmuh kha ai zuam. Cu tikah cun Jericho khua lei kap in Jesuh a vun luh lai tikah khan Zakia i weakness cu a ane chet cu zeidah a si hoi ti ahcun mi niam te si ti hoi. Mi niam te a si tikah khan zapi lakah Jesuh ti hin zoh i hmuh khawh ding khan a caah a si kho ti lo. Cu tikah Zakia nih khua a ruah i Jesuh a hmuh khawh nakhnga ding caah hin mizapi lakah Jesuh ka hmuh khawh lai lo caah okay Jesuh ka hmuh khawh nak ding ka tuah hau. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumtu tampi Jesuh kan hmuh khawh lo nakhnga minung tampi nih an kan donh tawn. Si lo mei? Khrihfabu zong hin kan i pum i Thazaang i lak ding kha mi kan i dawnhter i thawngṭha zong ṭhi-ṭha kan ngai ti lo. Crusade kan kai zong ah hin minung tampi cu mi kan i dawnhter i thazaang kan i lak dingmi kan i lak kho tawn lo. Silo, Zakia cu silo. Mi nih an dawnh kho lo. Jesuh hmuh a duhnak nih khan a tei tuk tikah midang nih khan Jesuh a hmuhnak ding kha an dawn kho lo. Cu bantuk cu si ding kan si. Cu bantuk cu kan si awk si. Ei, crusade ka kaimi hi ka hawinu nih a theih si ahcun ei, na kai ve maw ka ti sual lai. Ka hawipa nih a theih si cun na kai ve maw? Nai thleng ṭung lomi hna na kai ve. Caan pa min da si heu in minung kan i dawnter. Zakia cu ahohmanh an dawn kho lo. A kal i zei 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 na khua ruah kha Sycamore thingkung ka kai lai. Jesuh Khrih hi ka lei a kal lai timi a ruahmi lam lei khan Jesuh Khrih kha a rak bawh. Thingkung cungah a rak kai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin zumtu tampi Jesuh kan bawhnak hi dawh dik lo cu. Kan bawhnak lam in Jesuh a kal ve lo. Kan bawh lonak lei in Jesuh a kal tawn. Jesuh a kalnak ding lam kha Zakia nih a rak theih. Cuka cun a rak bawh. Next slide ah kan zoh si ahcun thingkung cungah a kai. Sycamore thing hna an ṭhat lio a si. Hika hin Alf, Alfred Plummer an timi pa hi 1841 in 1928 tiang a nungmi a si. Hi pa hi Bible thiam seh. Alfred Plummer hi Luke thawngṭha bia a hrilhfiah cauk tampi a ṭialmi pa scholar si. NT scholar a si hi pa hi. Alfred Plumber nih a chim ning ahcun Zakia nih hi thingkung kai lio ah hin sycamore thing an hnah a ṭhat saling a si ti khi an suaimi khi thing hnah hring dul ko. Jesuh Khrih nih sycamore thingkung tang a kal ah hin Zakia hi ka a um lai ti khi thei cia loin zapi zaran nih sycamore thing hnah lakah Jesuh hmuh hi a fawimi si lo te. Asinain Jesuh hmuh duhnak thinlung a rak ngeihmi nih khan Jesuh Khrih thinlung ah khan rian a rak ṭuan cang i hi sycamore thingkung cungah hin keimah hmuh duh ah kaimi Zakia a um ti kha zeizong hngaltu Pathian nih a rak hngalh chung cang a ti. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Kan chairman pa nih pastor pa nih a ti lengmang kha crusade zong ah hin Bawipa lei ah kanmah te kan i peih a hau a ti lengmang kha. Thingkung cungah a rak kai, Jesuh hmuh duhnak lungthin he thingkung cungah a rak um kha zeizong hngaltu Pathian Fapa Messiah nih cun a rak hngalh chung cang a ti. Zoh ta hrimhrim khi a hau lo ti. Kal thluahmah i cunglei duk vun zoh i Zakia ṭum ti ding khi a si ko. Zeiruangah Zakia nih Jesuh a hlammi kha Jesuh nih a rak theih chung cang. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Kan thinlung nih hin Bawipa hlam ko seh. Bawipa ka thei duh duh bikmi aw cu nangmah aw si ko seh. Bawipa a pong ah ka um duh cemmi ka tlaihchan cem cemmi cu nangmah hung si ko ti hi kan thlacamnak a si awk si. Jesuh cu a ra i cunglei a van zoh i zeitindah ti next slide ah kan kan zoh hmanh lai. Zakia ai lawm tuk i a thil thuampi he tanglei ah a rak zoh ti si. Jesuh a hmuh tikah ai lawm hika zoh hmanh u. Jericho khuapi chung i mirum ti theimi pa ngunkhuai kholtu hna lak hmanh ah upa bik a simi pa khi bantuk thuam in thingkung a kai khawh hi Jesuh hmuhnak ding caah cun ningzahnak pakhat an thei ti lo. An ning a zak ti lo. Zumtu tampi ai timi hna hi Jesuh hmuh ding ah hin dakaw kan ningzahnak nih a kan don cu. Ningzahnak ding ah kan ning a zak lo i zah lonak ding tu ah kan zak i thluachuah lam ah kan ning a zak i chiatsernak lam ah cun ningzah kan hngal lo. Cucu zumtu tampi kan lam kan i palhnak a si. Ningzahnak dingah na ning a zah lo i ningzah lonak dingah na ning a zah a si ahcun nun thiam lo a si. Cucaah cun zumtu kan kalnak lam hi nun thiam a biapi tuk hringhran. Zakia nih cun a van zoh i Jesuh nih zeitindah a ti? Zakia rung ṭum, na inn ah ka tlung lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zoh tuah u, Jesuh hi ka hmu kho hnga maw? A thinlung ah ruahmi cu sycamore thingkung ka kai i Jesuh a mui tal ka hmuh khawh si cu za diam. Ai ruahmi cu mah cu cu a za diam. Jesuh Khrih a mui ka hmuh si ahcun ka diriam kai za. Asinain Jesuh hmuh duhnak thinlung he nifa a nungmi pa Zakia cu Jesuh hmuh a duhnak nih khan a ruah lomi thluachuahnak a phorh. Zei thluachuahnak? Zakia ṭum khulrang in timi biafang hman. Rak ṭum zok. Khulrang in rak ṭum zok. Na inn ah ka tlung lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na inn ah ka tlung lai. Zakia a inn ah Jesuh a tlung lai timi ahohmanh nih an zum lo. Jericho khuapi chungah ahohmanh nih an zum lo. Curuangah Zakia cu misual ti an ruahmi a si. Misat, mi a hremmi pa, mi a nekmi pa, ningcang loin ngunkhuai a khawlmi pa, misual, mi hakkau, mi duhce, sualnak phun an benhmi si. Zoh hmanh u, nangmah le nangmah kha i zoh hmanh. Nangmah tein label nei benhmi tampi lai. Mi ṭhalo, mi lihchim, mi hrokhrawl, mi ṭhalo, mi thlacam lo, mi Bible rel lo, pumzuam lo, a phunphun nai benh ko lai. Asinain Jesuh mit ah cu bantuk khan a si ve lo. Bawipa mit ahcun duh a nungmi, a inn ah tlun duh dingmi minung kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk cu zei bantuk minung dah an si? Jesuh Khrih hmuh duhnak lungthin a ngei i Jesuh Khrih tlaihchannak nun a ngeimi hna kha an si. Cucaah cun khulrang in rak ṭum, na inn ah ka tlung lai. Zakia nih Jesuh Khrih a inn ah a tlung te lai ti pakhat hmanh ai ruah lo. Next slide ah kan zoh hmanh lai. Dal 19 cang nga kan rel si ahcun cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei a hun zoh i Zakia cu Zakia khulrang in rung ṭum na inn ah ka tlung lai a ti. Next slide ah kan kal lai. Atu cu Zakia a inn ah Jesuh phan cang. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Kan chungkhar ah hin Jesuh a tlung ve maw? Vun i hlat tuah seh. Kan innchungkhar hin Bawipa thla a tla maw? Jesuh kan chungkhar ah a tlung maw? Kanmah kan sinah hin Jesuh Khrih a um maw? Zoh hika hi ka duh ngai mi cu zeitindah a si? Sual chirnak taktak a ngeihnak kong kha ka chim duhmi si cu mu. Sual chirnak taktak a ngeihmi a langhmi cu hika hin Zakia cu a dir i a ti. Bawipa cu a ti. Bawipa ngai hmanh a ti. Hmai tonh tein Jesuh he an i tong cang. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. A inn chung ahcun Jesuh hmai bak ahcun a dir i Bawipa ngai hmanh kan chim lai. Bawipa ngai hmanh kan chim lai. A inn ah Jesuh aa hruai i a inn ah Jesuh cu bia a ruah kho cang. A sunglawi tuk. Adoniram Judson nih a nun lio ah a rak chim balmi cu the best of all is God is with us. Kan ca a ṭha bikmi thil cu zeidang zeidang an si lo ee ti. Pathian kan sinah a um ti kan theihmi si ko ti. Zumtu hna kan caah Bawipa ka sinah a um ko timi tluk in a ṭhami um lo ti. Zakia a sinah Bawipa thlarau in si loin Jesuh taksa in a inn ah tlung cang. Zeiruangah a sualnak kha i chir in Jesuh hmuh duh ah he ai zuam. Ai zuamnak kha Bawipa nih a theihpiak. Ai zuamnak kha Jesuh nih a theihpiak tikah Jesuh cu Zakia a inn ah cun a tlung. Zeitindah a ti? Zakia nih Bawipa ngai hmanh. Misifak caah ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek lai. A hak a kau tukmi, a duh a fak tukmi pa kha Jesuh a hmuh tikah cun ai thleng cang. Phaisa mit a rak cawmi pa kha atu ahcun a hak kaunak vialte a thleng te. Hitin dah ti misifak ca hnarcheu. Hiti ka ti hnarcheu cu aa keih lo ti. Ka chim duhmi cu pahnih a ngeih si ahcun pakhat kha pek cang lai. Aho ca misifak ca ka pek hna lai. Zakia a sinah hin Jesuh Khrih thawngṭha chim lo. Jesuh mithmai a hmuh, Jesuh a hmuh bak ah khan a nunnak ai thleng. Jesuh a hmumi hna hi anmah buan an si lo cu. A sualnak ai chir i, a sualnak aa ngaihchih i, a sualnak a kaltak i, a nun hlun vialte kha abandon a tuah i, Jesuh lei a kalmi hna hi anmah buan an si ti lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Bawipa ngai hmanh. Misifak caah ka ngeihmi hnarcheu ka pek lai. Cun a ti, ka hlenmi hna an um sual a si ahcun a let li in ka cham hna lai. Phundang in chim ahcun ka sualnak vialte ka kaltak dih. Ka nun hlun vialte kha ka hlot dih. Ka nun kai remh cang lai. Bawipa. Next slide ah zeidah kan hmuh? Cucaah cun tuzan ah thil pali a bik in kan cawng hna. Sual ngaihchihnak cu zeidah a si? Ka chim cang. Bible chung in sual chirnak timi biafang kha Hebrew Biafang zong si ah, Greek zong si ah, Mirang ca zong si ah, Laiholh zong in si ah kan fianh cang. Zei ruang ah dah sualnak khi kan i ngaihchih a herh timi kha kan chim cang. A donghnak ah kan chimmi cu sual ngaihchihnak a phichuak kan chim. Zakia a sualnak aa ngaihchih tikah Zakia hlun a si ti lo. Zakia thar a si cang. Kan ngakchiat lio ah hodah theipi kung a kai ngunkhuai khawltu Zakia ti hla sak ṭukṭak i Zakia cu min niam te si theipi kung kaimi a si ti luklak kha a rak si lo. Zakia a nunnak ah a sui ngun chawva nih cawk khawh lomi hnangamnak a ngeih cang. Khamh lawmhnak a co cang. Zeiruangah a nun hlun vialte kha a kaltak i Jesuh Khrih kha ai lak cang caah a si. Next slide ah kan kal hmanh lai. Zeidah um rih? Next. Luke thawngṭhabia dal hlei kua cang kua in cang hra kan rel tikah Jesuh nih hitin a ti. Jesuh nih a thawh i nihin hi inn ah khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa si ve. Nihin hi inn ah hin khamhnak a phan. A donghnak bik ah Jesuh nih a pehmi cu mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ah pei a rat cu a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah hin kan tlau sual maw dawtmi u le nau hna? Siapa ka tlau lo ee, biakinn ah pei ka kal lengmang ko cu nan ti men lai. Sinain biakinn kal bu hin rak tlau khawh si. Thawhlawm pek ve lengmang bu in tlau khawh si. Sual i chirnak kan ngeih lo si ahcun kan tlau kho. Tuzan ah hin kan tlau sualnak kha lo ding caah ka sualnak hi kai chir taktak maw? I chir sawsawh si lo cu maw? To turn around, turn to the opposite direction ka ti kha. Opposite aa ralchanhmi lam lei bak kha Bawipa nih kalter a kan duh. Tuzan ah hin sualnak i chir a duhmi Pathian dawtnak khamh lawmhnak kan co khawh nakhnga sualnak ai chir kho lomi kan um sual maw? Tuzan hi kan caan a si. Ka chim cang kha ningzahnak ai hin ningzah ding kan si i ningzah lonak ding caah ding hmun ah hin kan ningzah awk si lo. Khamh lawmhnak kan co nakhnga ding caah Zakia bantukin Pathian kan fuh a hau. Kan mit chikat te van i chin ta hna usih. Praise and worship team cunglei ah zangfahnak tein vun kai u law Bawipa kan thinlung dihlak in tuzan kan thangṭhat ṭhan hna lai.